Saludos mis amigos, bienvenidos a Buster Workshop. Hoy vamos a estar bregando con la Hyundai Tucson del 2016. Está teniendo un fallito y le prende el check engine intermitentemente hasta que se quedó encendido todo el tiempo. Compré un escáner ya que el mío estaba obsoleto y verifiqué, tiene código de P303. Mayormente es las bujías o las bobinas, ¿verdad? Casi nunca es algo en el motor. Lo que voy a hacer es lo que harían muchos que no tienen escáner o algo así, solamente le dieron el código. Vamos a cambiar la bobina del pistón número 3 al 2 y la del 2 al 3. Y si nos cambia el código luego de bojarlo, pues vamos a saber seguramente que entonces es la bobina. Así que voy a hacer ese cambio. Vamos para allá. Ok, este es el escáner que compré. Tiene el P300. Ese es cuando el fallo es en todas las bujías. Y el P303 permanente. P300 y P303. Ayer daba solamente el P303. Pero nada, vamos a hacer ese cambio que les dije de la posición de esa bobina. La voy a pasar al 2 y la del 2 al 3, a ver si nos cambia el código. Y vamos a sacar el covercito para poder ver las bobinas. Ahí está. Empezamos desde el frente del motor, donde está la cadena. 1, 2, 3. Esta es el individuo que vamos a estar sacando. Y la vamos a poner aquí. Son un tornillito 10, agaja cada una. Están secas. Se supone que esos conectores no salen así de fácil, pero tiene unos pinches ahí dañados, por eso sale así. Ahí quedó la bobina intercambiada. Colocarle los tornillitos, apretamos y nos vamos a darle una vuelta. Así que nos vemos ya mismo. Le voy a dar una vueltita a ver si el código cambia. Ahí quedó. Ahora sí, nos fuimos. Ok, por fin, después de tanto jato, pude bojar los códigos. Ahora vamos a darle una vueltita otra vez, a ver si nos cambió el código, ¿verdad? Se supone que ahora de P302, pero como pueden ver ya no tiene código en la computadora. Vamos a ver ahora, cogerlo, a ver si nos hace el fallo y nos cambia para el P302. Si es así, ahí confirmamos que es la bobina. Así que vamos allá. Y echando gasolina aquí, vamos a ver si ustedes lo pueden escuchar. Esta es la bomba con más ritmo que yo he escuchado. ¿La oyen? Tucu, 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 tucu. Vamos a ver si se ve que haga el fallo. Está temblando y fallando. Vamos a ver si lo detecta. Le prende el check engine. Ahí está. Ahí lo detectó, prendió el check engine y sigue brincoteando y todo. Vamos ahora a pararnos por ahí para cogerle el código. Está parpadeando porque lo está haciendo.
mirar para adelante, no me lleve la cajetera. ¿Cómo está el día hoy? Nublado y lluvioso. Estamos aquí por el puerto de las Américas, puerto de Ponce, entrando hacia La Guancha, lo que queda. Parquearme por ahí para entonces escanearlo otra vez. Dio trabajo el escáner porque no quería bajar los códigos, y el código permanente de 303 no lo quiso bajar. Así que esos reviews que vi que no los bajaba, parece que son ciertos. Vi que gente puso que no podía bajar los códigos y me pasó a mí. Y que no sé si lo devuelva y me compre otro, porque si es así, no good. Pero nada, vamos ahora a parquearme. Voy a virar en U aquí, vamos a bajarle por el lado centro. Me voy a estacionar por ahí para entonces escanearlo nuevamente. A un brequecito, un ahora a La Guancha, la ceja desde el huracán y los terremotos. Bueno, vamos a ver qué código nos da. Ahí está, 302 pendiente. Vamos a darle para abajo. 303 permanente. No sé por qué no quiere bajar el código ese permanente, este escánercito. No sé por qué. Baja solamente los pendientes. Pero nada, eso es lo que voy a hacer. Le voy a cambiar la bobina. Pienso cambiarle las 4 porque las otras pues tienen el mismo tiempo, ¿verdad? Son todas las originales. Y si esa se dañó, las otras deben estar por dañarse. Esta guagua va para 130.000 millas. Así que mejor le cambio las 4, ya que cada una sale en $100. Y si compro el set de 4 me sale en 299, en 300. Me economizo $100 ahí. Y a la larga va a haber que ponérselas una a una. Pues mejor se las pongo todas de una vez. Las voy a comprar ahora y se las voy a cambiar a ver si salimos de ese problema. La guagua se sentía sin fuerza hace tiempito, pero no prendía el check engine ni nada. Sé que a lo mejor las bobinas están trabajando, pero tiran poca chispa o algo así. A lo mejor tienen alta resistencia. Ya veremos. Vamos a hacer ese cambio y la probamos otra vez. Ya hice la compra de las 4 bobinas. Este es el número de pieza. Lo compré en Advance Auto Parts. Miren las 4 nuevecitas. Sacar esto de aquí. Aquí está. Esperemos que resolvamos el problema. Supone que sí. Ya vimos que al cambiar la bobina de lugar, el código también nos cambió de lugar. Sacar este cover otra vez. Echamos para el lado. Ahora sí, vamos a sacar las 4. Sabemos que esta es la que está dañada. Esta la voy a desechar. Las otras las voy a guardar. Las voy a sacar como malas para guardarlas como buenas. Porque pues esta es la que está dando el código como tal. Esa nos pueden resolver para otro vehículo, alguien que necesite una y no tenga dinero. Diagnosticar otro cajo. Vamos a guardarla. Nada, voy a sacar los 4 tornillos, los 4 conectores. Esto es tan fácil porque ya le habían partido los pinches. Y saco las bobinas y las cambiamos. Este está bueno. Este se supone que subir aquí, ¿lo ves? Subí ahí. Lo saqué. El chavo también, yo creo. Y entonces podemos sacarlo. Todo lo que los demás tienen partido. Nada, vamos allá. Esto es rápido.
Pues ya vieron qué fácil y rápido fue cambiar las 4 bobinas. Esta de aquí fue la que dio un poquito de trabajo porque chocaba con las líneas, pero un poquito de fuerza y juego para lado y lado y salió. Ya están todos sus terminales puestos. Ya vieron las patitas que se supone que tengan los demás conectores. Se saca esa patita gris y entonces se puede oprimir y sacar el conector. Las demás pues los tienen partidos, ¿no? Nada, ahora vamos a colocar el cover nuevamente. Quedó y vamos a probarlo ahora a ver si ya no hace el fallo, si coge mejor y si ya no nos da más el código. Aquel número 3 se quedó permanente, hay que ver si con el uso la computadora lo boja. No sé por qué el escáner no lo puede bojar cuando es permanente. Pero nada, vamos a probarlo. Chequeamos si el P302 ya no lo da más, que ese lo mantenía pendiente y ese sí lo podía bojar. Y veremos cómo queda. Vamos allá, vamos a darle una vueltita. Todas las bobinas que tenía eran las originales. Para el que quiera el numerito, vamos a ver si aquí se ve en la cámara. No enfoca tan pequeño. Dice aquí 27300 Haya 2E000. Ese es el número que tiene aquí la bobina. 27300 raya 2E de Ernesto 000. Hyundai Kia. Es lo mismo. Para el que la quiera original, si la puede conseguir, pues ahí está el numerito. Yo pues la monté en plazo. CarQuest tienen garantía, no sé cuánto, tengo que verificar, pero eso tiene garantía en Advance y es buena marca. Supone que dure bastante, a lo mejor no como las originales, ¿verdad? Esa guagua va para 130.000 millas, creo que ya lo mencioné, y bastante duraron. Vamos ahora, como dije, a cogerla y la diagnosticamos a ver cómo nos quedó. Bueno, vamos probándola por aquí. Hasta el momento llevamos como 5 minutos más o menos. No ha prendido el check engine, no ha dado el fallo. Seguimos aquí, vamos a ver. Seguimos aquí, ¿lo ves? Sin código. Está trabajando perfectamente hasta ahora. Así que ese fue nuestro problema. Ya saben cómo diagnosticarlo sin pasar mucho trabajo. Lo que hicimos fue que la pasamos de un cilindro a otro. Verificamos, ¿verdad? Bajando código. Verificamos si da el código en el pistón en donde movimos la bobina, que entendíamos que podía estar defectuosa. Volvimos a coger el auto, lo escaneamos cuando vimos que dio código. El código cambió al lado donde pusimos la bobina que estaba dando código en el 3, cambió el código para el 2, P302. Pues ahí pues determinamos que sí, que la bobina tenía que estar dañada. Le puse las 4 porque pues este cajo ya tiene mucho millaje. Las bobinas todas deben estar ya por dañarse también, porque eso es así. Tiene ya mucho tiempo ahí dando candela, como uno dice, en el motor. Y es mejor cambiarlas todas. Resolvimos nuestro problema. Voy a ver si le hago un video cogiéndole la resistencia para probar las cosas, de que también eso se puede probar por resistencia. Voy a hacer un videito de eso pronto para que vean cómo es que se verifica con un multímetro. Y nada, denle me gusta, compartan. Si no estás suscrito, suscríbete, que yo hago videos de mecánica, exhibiciones de autos, reparación de transmisiones, diferentes diagnósticos. Ahora mismo estoy trabajando afuera en otra área que no es la mecánica, pero pronto voy a darle más duro a esto. Así que para eso estamos trabajando. Nos veremos en el próximo. Hasta luego.